Boasa songon i? Sada. Molo margaetgaet do na maramang bao dohot na marinang bao, jala molo sahat do muse tingkat keseriusanna, gabe laho haduana on mangalua manang kawin, gabe i do, sahali dua ma. Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na maroja tu Silahi na Bolak. Horas. Tauduti ma muse angka na laho sipelajaranta i ma di bagasan adat Batak. Adong tolu poin na laho sibegeonta sian narasumber. Adong tolu relasi na ingkon siramotonon di halak Batak. Na parjolo, maramang bao dohot inang bao. Na paduahon, marhahadoli dohot marang boru. Na patoluhon, marsimatua dohot marparumaen. Memang molo tingki sehari-hari ingkon adat do on, ndang boi sembarangan. Alani i, asa tangkas taboto, tabege ma narasumber sian amanta Ompu Deven boru Siagian dohot amanta Ompu Taruli boru Siagian. Partingkian on pe dipasahat hami di bagasan las ni roha. Mauliate ma. Ise ma hita, udah. Ya. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhoja tu Silalahi na Bolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma adong tolu sijagaonta manang na botul-botul siingotonta hubungan relasi na tolu on asa harmonis di hita halak Batak. I ma goarna na marsubang. Molo na marsubang taterjemahon on secara bebas, artina unang margaetgaet. Unang margaetgaet. I do angka na marsubang i, ndang boi margaetgaet. Di hamu angka damang, porlu patorangon nami saotik. Di jabu ni halak Batak on kan, di ndang markamar on, ndang adong marsangkat-sangkaton. Holan aturan na sian natua-tua i do, angka ompunta sijolo-jolo tubu do na mambagi on. Boi dohonon on sekat semu. Sekat, marsekat do, alai semu, tidak ada, alai tanda sude, alai betul-betul adong aturanna. Dia ma jabu tampar piring, dia ma jabu bona, dia ma jabu soding, dia ma jabu suhat. I do ate, amanguda, ama ni pania, i do? I do ate, opat ate. I do kan? Jabu tampar piring, jabu soding, jabu bona, dohot jabu suhat. Kan? Holan pembagian i do i. Ndang i do, alai betul-betul dihargai, saling menghargai. I ma hebat ni aturan ni ompunta di jolo-jolo tubu. Hape nuaeng on, nunga markamar-kamar, adong na salah kamar ate. Martembok. Nunga martembok. Tong salah kamar. Tong salah kamar. Tong salah kamar. Abe, amanguda Ompu Gio, toho do? Hah? I do kan? Ate amanguda Ompu Sara. I do ate. I do kan? Nunga markamar, martembok muse, alai adong na salah kamar. Hape na jolo aturan ni ompunta ndang marsekat, ndang adong markamar-kamar, alai betul-betul di aturan i non, sude tunduk, ndang i do saling menghargai. I do, ndang adong disi non bayangan, holan didokkon, on ma da batasanna, on ma jabu bona, on ma jabu suhat, on ma jabu tampar piring, on ma jabu soding, betul-betul dihargai. Mauliate ma ate. Songon i do nang aturan di hita na dipasahat di ompunta sijolojolo tubu, adong subang. Tolu ma na porlu sijagaonta di hubunganta siganup ari di tongatonga ni masyarakat dohot di tongatonga ni keluarga. Asa betul-betul harmonis keluarga i, unang terjadi hal-hal na so taharaphon ate. I ma hubungan aha ma i, i ma antara inang bao dohot amang bao. Itorahon do, ndang i do. Unang margaetgaet, singkop marsubang do. Singkop betul-betul do dijaga hubungan ni on. I do, ndang i do. Mo i ma aturan ni ompunta sijolojolo tubu. Boasa songon i? Sada, molo margaetgaet do na maramang bao dohot na marinang bao, jala molo sahat do muse na tingkat keseriusanna, gabe laho haduana on mangalua manang kawin, gabe i do, sahali dua ma magoan, ndang i do. I do kan, sahali dua mabalu kan? Boru na mabalu dohot anakna mabalu, ndang hatangisan be. I do kan? Molo na marinang bao dohot na maramang bao jadi santabi, ndang i do, santabi, ndang i do. Laho ituntun lomona, kan tor sahali dua na magoan. Anak dohot boru kan, tor sahali dua mabalu, hatangisan be na rohanta i. Alani i do betul-betul itonahon, dipodahon ompunta sijolojolo tubu marsubang. Unang margaetgaet. Ndang i do. Alana konsekuensina molo terjadi terlanjur, ndang i do, tor sahali dua mabalu. Mabalu anakna, mabalu dohot boruna. Ndang i do. Toho do, Amang? Toho do, Amang Uda, Amang Pusara? Toho do kan? Tor sahali dua mabalu kan? Iya, kan? Adong do songon i terjadi? Hah? Adong. Adong do kan? Adong na jolo. Adong do kan? Jadi, i do asa betul-betul diondolhon, ditonahon ompunta sijolojolo tubu, unang margaetgaet. Artina subang. Na paduahon, na marhahadoli dohot na maranggi boru. Ndang i do. Singkop betul-betul do dijaga. Singkop anggapon ni anggi boru on do hahadolina on simatuana. Ndang i do. Singkop amang do dohononna inang. Tu anggi boruna on amang dohononna. Ndang i do, i ma aturan ni ompunta. Asa unang margaetgaet, subang. Molo terjadi na songon i, tong do nian, ndang maradu dia, maradu isi do nian. Alai gabe timpang tindih kekeluargaan. Kecuali molo sama-sama na mabalu. Hahadolina i nunga mabalu, anggi boruna i nunga mabalu. Boi do i? Boi do jadi? Boi, alai molo adong hadua ni anakkonna gabe timpang tindih ate. Gabe timpang tindih. Anakna na parpudi on sian inanta on gabe marabang ma annon ni on. Anak ni na iboan ni anggi boruna on. Jadi, kan? Abang, kan? Jadi, alani terjadi timpang tindih ate, molo boi pasiding ma nian ate, songon i gabe ribut. Ate. Adong songon i kan na baru viral i kan? Hahadolina, tu anggi dolina, adong, tu anggi boruna. I do kan? Gabe timpang tindih. Ya, baru na patoluhon, simatua doli tu parumaenna. Memang na jolo boi do on, molo nunga sama-sama na mabalu, kan. Gabe timpang tindih, gabe suhar hae annon. Gabe timpang tindih. Angka i do, alani do, tangkas do ditorang ompunta, marsubang ma annon, artina unang margait-gait. Sada, na maramang bao, marinang bao, marhaha doli, maranggi boru, marsimatua doli, dohot marparumaen ate. Nah, unang margait-gait, artina betul-betul marsubang dihormati. Tarima na boi dipatorang hami ate, tung adong na hurang tangkas di panorangian nami. Partingkian on dipasahat hami tu hamuna. Na paling borat au pikiri marinang bao dohot marinang bao de. Marinang bao. Alana on sama-sama ro. Orang luar. Sama ro, sama ro kemungkinan. Molo ndang adong dibaen pati-patian dibaen na terjadi. Umpamana songon aha pada saat i olo do saur ate. Manang iboto da. Alana sama-sama na ro. Iya. Iya, pasti. Kan? Iya. Sama-sama na ro, tong na terjadi. Iya. Molo na ibaratna parumaen dohot marsimatua, dahulu kan, nggak mungkin do songon aha, adong parumaen dia. Hujaga do jarakku. Ingkon isi ma inanta i manang nang isi. Ama ya sa, nang isi ya. Iya, pasti, iya. Gitu. Dia guna marinang bao, na marekong. Apalagi zaman sonari, bonceng aku. Amang bao inna kan. Pegang belah dari sini, inna kan. Jadi, on do na perlu dijaga on do, Bang. Jadi, au setuju do dipatorang songon ari on. Asa manat, asa boi dipatorang na tu angka pinomparta, nang masalah kembang. Pertanyaanku sonari, boha do asa konsisten mardalan na marinang bao dohot na on. Ya. Boti ma, mauliate ma. Ya, jadi artina, ingot ma hita tong di tona ni angka ompunta sijolo-jolo tubu, ndang i do. Ra tingki dakdanak pe hita ra nunga dipatorang angka natua-tua i, angka na marsubang, ndang i do. Ba torus ma tong, jadi molo nuaeng on songon didokkon ni amang uda i. Adong na marinang bao rap marjoker, ndang i do. Betul. Ba unang be tong songon i tong. Langsung mangihut angka tona ni angka ompunta. Ndang songon i ate, i do kan? Iya, ndang boru ni raja i. Ndang anak ni raja i. Molo anak ni raja do, boru ni raja ndang songon i. Jadi, ndang adong ditonahon natua-tua i do songon i, rap marjoker na marinang bao do, maramang bao. Jadi, ima konsisten dia, artina konsisten ma hita di tona ni ompunta i, i do. I do, i do. Jadi alani i do, di pangarantoan on ba tetap ma. Aha bedana di pangarantoan do, di daerah nian do, hita bona posi hita, tona i kan tetap do sada. Alai tergantung sumber daya manusia na do, olo do manang ndang. I do kan? Nunga ditonahon, alai molo sai langgar do, ndang i do. Bea do amang uda, molo marjoker amang uda, Ompu Sara, hata hade sinak bea. Tarima ra, ate amang uda, konsisten hita tahajarhon. Tarlobi hita na ro tu harungganta on ate. Mauliate ma, adong dope? Nanti tarung toru na marsubang. Termasuk na marsimatua. Tapi adong do, ya, aku di kata dia tu tuan mandok. Molo nga mangoli anakkon na umurna. Dan bagian na omakmu, orang natorasmu, gabe opat. Molo nga natorasna, Martak ma tu amanta, natoras ni amanta, gabe simatuana. Ya tong, jadi hape gabe bertolak belakang kata on. Mano, itu pernah, memang udah mulai na jolo ni memang. Udah mulai molo nga simatuana. Oh, i nama sukar. Na naeng mangkatai pe, tong ma i mambuat roha. Alai di jaman saonari on, ai ma godang tona na tua. Simatua pe gabe na tua muse. Na tua i natorasmu, gabe opat. Natoras ni amantam dohot natoras ni inantam. Jadi, badelan tong sehari-hari ya, buat sampai natorasna. Iya. Iya. Jadi artina tong perlakuan i non pas do songon natuatua. Nah, alai molo dalam hal hubungan interaksi itu tetap ada subang, ada norma-norma batasan. I do kan. Jadi artina unang kebablasan, artina unang margaetgaet, na marsimatua unang margaetgaet, tetap dia ada subang. Molo memang anggapan, ya betul-betul anggapan, nah, gitu. Anggapan i, ya, simatua niba, natuatua niba do. Alai kan ada batasan-batasannya. Na olo i do kebablasan. Istilah bahasa nuaeng on. Ndang i do, ndang diboto batasan-batasan na i, norma na i. Molo simatua, bah, perlakukanlah dia layaknya simatua, unang margaetgaet. Ndang i do. Jadi artina molo tona i do, Amang Uda, benar tona i non. Itu ingkon anggapon do tong simatua niba, natuatua niba. I do ingkon natuatua niba. Alai tetap ada aturannya. Rule of the game. Aturan main. Nah. Bah, apa timbo bahasa ko? Barindang. Alai kan aturan main na i beda isi, nah. Ada bagian na, ada mana dulu, ada. Beda isi, beda. Asi ingkon dadais do huroha si natuatua na, Amang Uda. Ada yang nak pernah, nah, ada jadi, pernah dia udah ngurus. Molo hal-hal yang positif, ndang i do, saya kira nggak jadi masalah. Na olo i do, Amang Uda, kebablasan on menjadi ke hal-hal yang negatif. I do, Amang Uda, ndang i do. I do na dimaksud tong. Molo ekstrim kanan do, ya, why not? Kenapa tidak? Na olo i do aturan na hukanan gabe usiamu, ulam pirang. Jadi, molo permain na mamereng idong ni simatua. Ya, ayo, mau diapain lagi? Jadi sai adong do ete. Adong do be? Nah, nah, nah. Simatua na doli. Simatua na doli ma tinggal, nga matua. Di parumaenna do. Unang ma cuma masalah i, kami boi do mareaksi. Di parumaenna. Daripada marbao, mana lebih etis? I do tong. Daripada baona. Baona paridihon. Paridihon. Dari parumaenna. Ai kan tong dirina do. Dia tong dua mongno. Iya. Ima, ya, bere. Alai holong do kan? Kan holong do, na mangkatai. Holong do kan, na mangkatai. Iya. Iya, ndang na asing-asing kan? Na dimaksud ni Amang Uda maripani au, tong na asing-asing do ra. Ikut dei, ikut dei. Kalau payah semua dei. Ya, ate. Artina tu holong do na mangkatai. Jadi hita mangkatai na segi positif do, ate. Iya. Molo didokkon nangkin anggap ma natua, memang harus dianggap, memang natuatuanta do simatuanta. Alai bukan berarti itu sama dengan itu kita ada kebablasan, tetap ada aturan mainnya, tetap do adong ruhut-ruhut. Ima goarna nangkin i non, unang margaet-gaet. Adong subang, adong rule of the game-na, aturan mainnya. Songon dia do hita na pantas marsimatua, marnatuatua, kan i do nuaeng, Amang Uda. Ate. Tarima ra, ate. Iya. Jadi, makanya tadi kamu baru keluar, nah, saya mau lepas, karena poso. Akan senari on, ada kontak, kan. Karena udah nuaeng on, songon na didok nangkin. Mungkin di hita sendiri pe, i do tapasahathon. Unang dianggap ho simatuami. Natuatuam do, natorasmu do. Iya. Jadi boan on edukasi marhite konten ta on kan. Jadi boan on dipilapila pada saat kondisi songon dia do simatuangku. Molo adong pemikiran ni angka tabaen contohna di konten on pe di patorang bapak tua nuaeng, hami pe boi mangantusi, na manonton pe annon boi dipilapila. Terserah na angka na manonton kan. Iya. I do maksud tu bapak tua asa boi di aha. Masalah nangkin alana tolu nangkin judulna, na marsubang. Iya. Molo nga didokkon na marsubang kan ndang boi be on. Ndang boi be ditawar-tawar be on. Pasti. I do. Berarti betul. Ya. Ya, ada Ompu Gia. Ini ada Ompu Gia. Ya, silakan. Jadi molo na tema di narasumber nami. Iya, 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 iya. Masalah subang di parrumatanggaan, iya, marbao, marsimatua. Jadi molo binereng belakangan on, nga lam sursar be. Artina, nga godang na tabereng, sonari on, viral simatua mangalap parumaenna. Jadi gurgar sude. Jadi gurgar partuturon, artina dialap parumaenna. Hape nga maranakhon. Iya. Jadi boha do muse tarombo ni on. Iya. Gabe sulit ma ate marhatarombo, adong do gabe naek tarombo ni on. Iya. Hape na marhahamaranggi. Iya. Songon i, Mas Kusuko, mauliate. Iya, mauliate. Nian di angka konten-kontenta na tontu jolo na i nga hea tapatorang na i do. Memang molo na jolo, na jolo na i do. Sama-sama nunga mabalu, boi do simatuana mangalap parumaenna na jolo. Alai konsekuensina, ndang i do akan terjadi rundut i ma di partuturon. Iya, partuturon. Sada ndang i do rap tubu alai asing sundut. Iya. Iya. Jadi anak na diboan ni parumaenna on, i do kan? Pahompuna ndang i do. Alai hasil perkawinan ni antara ompung on dohot on, ndang i do parumaenna on, gabe anakna gabe maramanguda ma di on. Iya. Ndang i do gabe rundut. Adong songon i na binoto. Alani do, ndang i do. Molo na jolo antong artina songon on, adong pemikiran, alana parumaen i adalah tuhor ni ulu ni mas ni natoras ni sibawa i do i nung. Hakna do i. I do na jolo. Ai, tuhor ni ulu ni mas nami do i, hak nami do i, inna. Ndang i do. Molo pe marujung ngolu anakna i, jadi natuatuana on masih berhak alana na i tuhor do i non. I ma na jolo. Kan? Alai na jolo, nuaeng on antong, molo boi tapasiding ma. Alai sai adong do. Iya, iya. Hudokkon ndang na mandokkon unang, molo hudokkon ndang boi, bahwa ise ro mangalarang, alai himbauan. Himbauan, ndang boi barani mandokkon kalimat terbuka, tertutup da. Ihimbau, unang be nian terjadi songon i nian, molo boi do. Alana terjadi nangkiningan i sursar partuturon i. Rap tubu do, ndang i do alai asing sundut. Iya. Jadi, kan, i do, ate. Ala pemikiran na jolo i antong, alana sayang. Gabe halagan, ai tuhor ni ulu ni mas nami do i. Adong dope anggapan na songon i antong na jolo. Gabe parumaenna i ma. Parumaenna i alap, ndang i do sama-sama na mabalu. Haru nuaeng on ndang i do, haha dolina, hu anggi dolina, unang parengkeli halak. Sasintongna di dalam aturan Batak itu boleh, asal ma sama-sama mabalu. Alai nuaeng on parengkeli halak, alana na jolo otik dope jolma, nuaeng kan nunga godang. Tadi nama te, jadi ndang mandokkon ndang boi, sala da molo hudokkon ndang boi. Alana ompunta sijolo-jolo tubu itu dibenarkan, boi. Alai himbauan. Asa unang rundut di partuturan, molo boi ipasiding ma i ate. Ya, i ma himbauan, himbauan do da, ndang na mandokkon larangan, daong. Berbeda do larangan dohot himbauan. Adong dope kira-kira? Na jolo tepa, poso dope iba hea dope binege istilah mumbang inang bao inna. I ma tar hea hubege, jadi husungkun ma arti ni mumbang inang bao on. Hea ma inna sada kejadian. Maridi ma inang bao on di sada sungai, ningku ma jo, sungai. Hape tarsilandit ma ro inang bao on, gabe mogap. Jadi lewat ma amang baona. Laho mamolus. Hape nga mogap inang baona on. Tolong, tolong. Ala diingot ma siadaton ni anak Batak on, na so boi dais na maramang bao. Bah, ndang boi toguonku ho, mumbang inang bao, inna lewat, gabe monding inang baona on. Hape coba-coba uli tolong kian, mungkin mangolu do ra. Ale, emang tu ale subuh. Ide sudah marinang bao. Molo galak kan boleh dibangun. Jadi, mau binanga. Jadi, toho di bapatua, tarsongon i ma. Songon i ma suku-suku tu. I ma tong alani sakralna ndang boi dais. Hape suatu saat adong minta pertolongan inang bao. Nga darurat. Hape ala so boi dais hita. Gabe. Ate, mumbang. Ya, anu sih, kalau muda. Molo boi do tolongan, ya. Ya, baik. Tidak ada gait-gait, nah, ya. Sian segi kemanusiaan, kan tak mungkin dipasombu. Iya, ma. Gitu. Tapi molo di habatahon, ya, ada masalah. Sarupa do songon i Alkitab, molo hari Sabat inna ndang boi, kenyataanna sian segi kemanusiaan, kan i do. Masa ndang boi tolongon, ndang boi karejo, kan i do. Ndang boi tolongon na memerlukan bantuan, tong do ditolong demi kemanusiaan, kan i do. Olo, pasombu inang baona, inna ro, huilala angka gait-gait na barai. Jadi, mate inang baona. Jadi, molo songon au, Amang Uda, sada ina, nga iboto batang aek, sahalak ni ibana martapian, malah marlage, sesuatu yang nggak mungkin itu. Jadi, masih kau mardongan do so malangka ina molo naeng martapian tu batang aek. Jadi, do, jadi dasar aja inang baonya kali yang genit itu. Ya, itu kan mungkin. Iya, itu kan. Jadi, biasana mardongan do angka, berkomunitas do, berkoloni-koloni do. I do, apalagi tu batang aek, dang i do. Atau songon dia, maksudnya barani ua i do, bagas dua i do, bana maridi i do. Ah, yang ada-ada aja itu. Dang i do, terlalu nggak ada. Jadi karangan bebas dia, Bang. Prosa deh, dang. Dang i do, pas songon i do dia mau budon, si parekkelon deh, dang i do. Jadi dang pola gabe kasus ya, alai. Serba salah do memang. Itolong pe annon gabe hona hata do. Ai besanmu do na manolong ho inna. Tong do hona hata annon muse. Iya, ada kan. Nah. Jadi daripada, tu molo songon au songon i na pola so bereng tu martabia, marikati nama. Mauliate ma di hita ate. Jadi marsangap ma Tuhanta. Marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan. Siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas. Pinasa.